Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja tazkirar mazé Rohingyar babote European Unionor rai loredde inor babote hotá solibó. Hotá óilde Mongdor elakar mamlar babote neillé dé hosúri ilzam bicí dhoóñr óiye buli European Unionor torfótti zahér goijjé. Zeén mucór eén goddona hísafe ilzam dhoóñr óiye dé yián honó bicí dhoóñr hotá noó. Europeanor foóilar rai edde yar rair mazé kessú loret soredde endilla dahá giyé. Bormar babote UN insáni hókor hás nomainda Miss Yanghee Lee ye tulí diyé dé boyan mozin insáni hókor kélaf jurum goijjé dé hífazoti lockor ókkolore tehkik gorí seza dibálla European Unione taib dileyó dec bidecót tehkik komicon bandíballa himayot nógoré. Eibaror insáni hókor ijlasor mazé European Unionor torfótti fáisala ekkán dóro gorí tulí dibar accíl, ar ítara fáisala ekkán tulí dibou buli hoi elan ó goijjíl. Honókkan hóboror mazé yíanor zikir nógoré. Mongdor mamalaré loi Bormar torfótti ehón ziín hákikotot gorér iín European Unione kobul goijjé ar arekkán rasta niyalaibar bodol Bormar hókumote ehón ziín intezam gorér íinor uore taib diyéne wokto don saá dé yíano European Unionor torfótti hoiyé. Human Rights Watch camil insáni hókor dhái ókkole Mongdor elakar insáni hókor kélaf jurum gorédde iín Bormar hókumote ziín tehkik gorér iín loi noódde étalla azadi edde biccác zai fare dé dec bidecót tehkikor dháiyor zorurot dé yían hoót asé. Ziín Bormar torfótti komicon banaiyéne tehkik ókkol goijjé, iín azad noó ar biccác zai fare dé tehkik noó dé yían zahér goijjé dé. Arkanot goijjé dé Bormar hífazoti lockor ókkolor insániyot sára hárkot ókkol insáni wojutor kélaf jurum óit fare dé étalla ICC adalotot tulí tehkik goríballa edde hom az hom nisor tokka hísafe dec bidecót tehkikor dhái bandí tehkik goríballa insáni hókor kaunsilor komiconar Zaid Raad Al Hussaine boyan tulí diyat asé. Ziínor babote Bormar torfótti aijjó honókkan boyan niyalaiyé dé nái, lekin dostur mozin Bormar uore zedún ilzam asé íinoré ek kufiya inkar gorát asé. Hotá óilde nainsáfi goré dé ítararé seza dibar mouka táki baade yó karwai nogoillé hosúri goré dé ítarar fúañti sóllat táki hósla boçái de dé íinor hosúrmon bonibó dé. Yían honó aijjar hotá noó, yían European Union ó behétor zane. Aijjar tazkira eddúr. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.